And the Mama Iyabo Christmas outfit, we know that again, Mgbeke is Mgbeke. Eji ga-awụrịrị eji if you like, bath am for beach. See, this is Queen May Christmas outfit. Can you see? Ah, Queen May, nwa ọbụla nọ n'isi o. She's adding, oh, very happy, mingling with people, associating with people. Why Mama Iyabo is only herself in a very lonely place. If she's not in a lonely road, she'll be in an empty room. If she's not in an empty room, people hate associating with her. How can you associate with a husband snatcher? Are you seeing these two women there? They're not even talking to her. Had it been that thing is Queen May that is standing here now, one day, crowd would have rushed. They all go to mortuary. She's be like a fine body that is in mortuary with no training. You cannot be like Queen May. Can you see how Queen May is associating and getting, making people, like, people are love associating with her? Why can't you ask yourself a question? Who husband snatcher? Why is nobody associating with you? Why is nobody associating with you apart from this Ishimiri Amumri? That's the only person you have in your life. That's the only thing that you have achieved in your life. Nothing else. This is the only thing you have achieved. And you work so hard for how many years to collect your fellow woman husband, and you are proud and happy. Ihere mee gị. And this is the woman who collected her husband. Are you seeing that she is waxing strong, dressing classy, mingling with people, going out, associating with people? You are, because of your abomination, you only associate with yourself. Can't you see that people are happy being around Queen May because she have a jovial heart, a good heart? Everybody just want to mingle with her. Everybody just want to tap from her blessing. You were called so Mama Iyabo, nobody can mingle with you. Nobody can ever go with you. You're a cursed woman. You are abomination. You will njoko. Ever since you came to your life, Ishimiri Amumri, her life have scattered. Chamberlain, by husband, in fact, house you no get na hotel from hotel na the lodge na. Why Queen May is keep excelling from grace to grace, from upper to upper? People love mingling with her. Mama Iyabo, go and think about your life. Hey! Isi malaka, isi akpa akpa mmiri, amụ malaka. This palace justice, wetin you see? Na man you be like this? Suffer, take it easy o, biko nu. The day wey you go marry, or if you don marry, if you and your wife dey get una gbas-gbos, biko nu, don finish that woman in the house o. Na mouth be this one wey you get like this. Yes, my correct, correct people, welcome back again to my YouTube channel. Still on the Merry Christmas. Happy Christmas. Hope you all had Christmas in peace. Yes, so my correct, correct people, no be small thing o. I come across this video. I say, eh, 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 palace justice, wetin? I must react. I must talk about this. Because yes, truth has to be told. Amụ mmiri isi malaka Yul Edochie. Wey say after 18 years, na now e dey see love. Na now that e eye dey open. Eh? Since one pikin, two, three, four, your eye no open. Na now, na that your isi malaka eye come dey open. My people, my people, this is a reaction video. Welcome back again to my YouTube channel. May fly to the moon. The sky is even the beginning. Because what Yul did to you, May, you reach for God to bless you. And God, abeg, whether the people wey dey marry and people wey no still dey marry, abeg, God, follow bless everybody wey be say their hand clean. Make I just talk am like that. If you know, you know. My correct, correct people, no be small thing o. Yul Edochie don dey fly up and down like butterfly wey no know direction of where e dey go. Dem dey talk about Emeka Ike, Yul Edochie fly wee, jump enter inside gbagada. Like say you want to compare your situation with Emeka Ike. Let's be honest here. Emeka Ike no go give colleague belle o. Emeka Ike act in movie when he act. Jejejelili, we know say he date the ones wey he date, but they are not the reason why a marriage come crash. As you now come go give Judy Judy, your colleague belle, your marriage come crash. As e crash now, you come carry your isi mili, your isi malaka, come dey do for Facebook. You no let people drink water keep cup for ground. Na Nigerians come say, "Hey, we go give am back to you too." Come dey give am gbas gbos, gbas gbos, woto woto to you every day by day. Both men and women, both old and young. Now you go just see say Emeka Ike matter dey for media. You go just jump enter gbua. Bia, let me tell you, Yul Edochie, your case and the Emeka Ike case no be the same. They are not the same and they can never be the same. And as for you, that Akpakpu Judy, the Mbamba Ise Malaka wife, make I tell you, that guy don finish you. You need to go sit down dey think about your life. I don't care whatever your fans want to say, because I know say you must go carry fans wey I no know wetin dem dey fans you for. Say wetin happen sef? Eh? Na so dem dey collect person husband? Your own fellow human being, na you just chop belle full, say you no see your Obasi. Na Yul Edochie wey be father of four person husband na you see. After Yul Edochie don chop all your money finish, na he no see wetin he wan use take pay you. He got no choice. Na he say na gbola he go take pay you back. Queen May come say, mbanu, make una go dey gbola, dey tio tio na tio tio for there. I no do. I cannot be cajoled or numbered as a first or second wife. Eh? Say she go there, oh. Come say, "Yes o, my daughter go bless you." Na some bad belle people go dey judge every time. Eh, May you too do, May you do too much. Abeg, make una pack well, okay? Make una rest for May matter. 'Cause the thing wey Yul Edochie do May, you no go gree make dem do am to you, neither to your family member. Just like as some comment don dey fly, say soon, maybe in 10 years or 4, 6 years to come now, Yul Edochie go think say people go don forget. He go come out, he go say, "My ex-wife did me this, my ex," he go don forget. And media, social media is there. They will definitely remind you back, you, Yul Edochie. Now, Yul Edochie don go dey tell Emeka Ike, say make Emeka Ike no let anybody pull him down, no. If they give am gbas gbos, make he give them gbas gbos. If they saga am, make he saga them back. He blah, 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 blah. Judy, come and carry your husband and go and advise him. Emeka Ike and una matter no be the same. Abeg. Right now, people don come dey remind Yul Edochie say he will always find a way to insert himself in everything. Una hear am? Yul is now looking for every means to insert himself in everything that is flying on the media, even the one wey resemble him case and the one wey no look like him case. I tire for Yul Edochie o. My people, another person don tell you say Yul went from Odogwu to Odiegu. Now he's trying to assemble, he's trying to gather, assemble a team of Odika Egus. Odiegus. In Odiegu now don gather S, plenty S, Odiegus. Yul Edochie zukwanike. Na you tell May say make she zukwanike. She don zukwanike. Make you yourself go rest now. Rest. Because this your matter, you no wan comot am for media. People don already tire to talk about it. Moving further, this Emeka Ike video flying everywhere. I don't know why some people never read the handwriting on the wall. Those people wey dey talk say Emeka Ike wife, ex-wife, dey lie. Make una watch this Emeka Ike video first. Make we see something. Recently. I didn't get divorced. She divorced herself. Not even that she divorced herself. Her blackmailers divorced her against her wish. Okay. You never hear that woman talk. Where is she? What's happening to her? Why are you speaking for her? Yeah, you never Why are you saying she's quiet? Talk. Is she on drugs? You yourself, Emeka, Did you knock her off? Keep quiet. Stay your Is she blackmailed with some sex movies? Every day. What Until she don is the situation? No woman walks away from four children. It's not possible. People say, "Hey, she's faking it. She's Not even a rat. Nigerians, wetin dey go on? We walk away from one. People, not be everybody. One child? Come on. It's your baby. Yeah. But this is four kids. And you were told, close down the man's business and leave. That's the only choice you have. And you did that on the day the man was leaving town. So if we were fighting, then that's not, you will live under a stressful fight situation. "Ah, baby, I'm hitting out of town. Send me the Prado to take me to the airport. And you sent the driver, I brought the Prado, I got to the airport and I was on air. And the driver came back and you said, "Oh, where is he?" He said, "He's gone." "You sure?" He said, "Get me the assembly bell." I own a secondary school, nearly as big as this place you are. Okay? And students pay me, get to pay me 280,000 naira every term. And you pay three times every year. Yeah. And that's about 840,000 naira. A lot of money. You are rich. Now, every year, a student pays me 840,000 naira. So if there are 100 students, that's 84 million. Now, you shut down such a business because what? Why? Why? You still don't have any idea? No, what I want to, I don't have the idea till now. Why did you shut it down? Why didn't you just walk away? Okay, fine. If whatever happens, they are children's investments. She was working under a dictate. That's what you think? That's not what I think. She's blackmailed. Okay. I can tell you my last finding, she's behaving crazily right now. That's what I heard, that she's behaving crazily. So you ladies better learn from hanging out with friends who takes you around. "Hi, he's my cousin, he's my uncle, let's go." Some men are gross men. Some men are very rich, but they got their money from evil things. So you young girls, you better learn. It's not everybody that has champagne to offer that you go, "Oh, maybe he just sold a kidney to buy you that champagne. Maybe he just killed two people." It's all over Africa. So that's her luck. Wherever she went to find where she's blackmailed, good for them. You know she's being blackmailed. Why won't you, you know, take her back or something? Because if you're aware of what is going on, you know that it's not her fault or It's her fault. Okay. Because she got herself where she got blackmailed. Okay. Then two, the blackmail has to do with my life. Okay. If you read online also, you know that there's a place online where they said, "Killers came to my house with mask." Yeah. That day I was walking in from the gate, she was walking out of the gate and the killers were outside. She was the only person around. I've been asking myself, who told these guys my movement? Because we're the only people around the house. No gate man, no house boy, no house girl, nobody around. Wow. It's lately I'm beginning to discover that she's the one. Two times, three times they've tried to kill me. Now they can't kill him. They say, "Well, you have to leave the house." You left? Because you've made a mistake to hang out with gunmen. Now they're going to tell you what to do. And you must do it. Now you can't go back to the same man you're trying to kill and say, "We're trying to kill you, so now they're after my life." You can't. So that woman is facing her destiny. I pray for her. I was in court. I was kneeling down. I said, "Please come back home. Yeah. You've disgraced me enough. All over the world. I have no reason to even want to see you. But for your kids, please come back home." Now, my mind was, "Okay, fine, it's done with this woman. I'm done with this woman. I could just put her with her kids, my kids in the house, and then maybe find a house, another house. I will never have anything to do with her again. But just settle her down with the kids. Know that, okay, fine, the family is going on well." Yeah. But she said, no. No. She has to move on with her new friends. So who are her new friends? Beautiful. If a married woman has new friends that has been there and broke the marriage, then she tell the world who they are, how did they come in. We don't see anybody around her in court. We only see new people. All her family members that I know, they say, "Madam, what's wrong with you?" And she's like, "No, no." So I'm like, "Are you okay? Are you sure you're okay?" So I don't know. I don't know. Whatever she's gotten herself into, let her face it. I've moved on. How? Yeah, moving on. How are your babies doing? Very good. I can tell you, my son, right now, they are the best in their classes. Wow. When this happened earlier on, it affected them a little bit. But it was my resolve as a father to make sure that they do not suffer any bit of that. So I instilled so much, did a lot of investment in their life, got them teachers, got them everything, got them to go schools, stay up with them, read with my daughter, you know, get her a nanny, snatch somebody's wife with money. The wife is going to be working for me. How much you want? She says she wants this amount. I doubled it. So she comes to the house, takes care of the kids, goes back to her house, goes there, work. I'm here in Ghana. She's there taking care of the kids. That's her job. She gets paid for her job. Then goes back to her family and shuttles. That's the life we live right now. I can't take young girls like you because How about the old ones? Like she's an old woman. That's what I'm saying. She have five kids, so married old I know, woman, but yeah. But how about, you know, maybe having somebody on the side For me? For yourself? Emeka Ike, you refuse to move on after when you don remarry. Why e be say if marriage crashes, una go don run go remarry, yet una no dey fit move on? Why can't you just move on and stop calling out on your ex-wife? Because na you dey call her out until she come out come answer. She don answer now. Some people say, "Oh, why did she answer? Her body language is lying. Blah, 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 blah." Oh, your son, why did he come out? Your son wey come out come testify say, "Eh, eh, mbano, this thing wey you dey talk, e be like say some na lie for inside. Let me tell Nigerians what happened, what I witnessed." People say make e pikin no come out come speak o. The woman is a manipulator. Ngwanu, make una tell Emeka Ike wey no be manipulator, but una dey see im body language for all the interview wey e dey do. Say make e move on, make e leave Emma alone. But they will say, "Wahala, wahala." Hey, hey. May God help marriages of these days o. My correct, correct people, na here we go drop this video. Thank you, my beautiful people, for watching. And this is a holiday season. Happy holiday to each and every one of you. See you guys in my next video. Please try to share, like, and subscribe if you have not. And to those that have subscribed, thank you guys so much for subscribing. See you in my next video. Bye, guys.